an pagdatong kan kagtubos. Ang Dios totoo sa iyang tataramon. Kung sa satungon yan, may palabra de honor. Kanang Dios nagtaram na mapadara siya ning kagtubos, initob niya an panuga na ini. Kaya ang sa iyang tataramon, nanilaman o nanitawo. Sa ikatulong artikulo kan satong pagtubod, kita nagpapahayag na si Jesus ipinagidam sa kapangyarihan kang Espiritu Santo as sinamundag kay Virhen Maria na inaapod niya tong misteryo kan pagkanilaman o incarnation. Kada fetsa 25 kan Marso, siyam na bulan ini bago kan ika-25 kan Disyembre, nagseselebrar kita kan Annunciation o ang pagbareta kan anghel kay Maria. Sa momentong kang fiat o pagtugot ti Virhen Maria sa alok sa iya kang Dios, nagpoon ang pagdaton kang Dios aki na kagtubos bilang tawo sa kinab-an. Si Jesus, Dios na totoo, asin tawong totoo. Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Hulita ang Dios na nitawo, kay puhad man ning mga tawo na magiging magurang ni Jesus, tanganing siya man mamundag asin magdakula sa normal na paagi kan pagkamundag asin pagdakula ning tawo. Hulita Dios ang ipinangaki, kay puhan ng ina mayo ni anuman na digta ning kasalan. Kaya bago pa ipinangidam si Maria, tinubos na siya kan Dios. Asin sa bilog niyang pagkabuhay, mayong kasalan ang nakadugta sa iya. Ini na ang inaapod asin tinutubod niya to na si Santa Maria, La Purísima Inmaculada Concepcion. Poon kang siya ipinangidam sa papunan ni Santa Ana, sagkod na siya magturog o magadan, siya Immaculata. Kaya ngani, siya isinakatolos sa langit, hawak asin kalag, pakatapos kang buhay na digdi sa daga. Sa pasabong kang Diyos, nagprofesiya si Isaías na ang Virhen mangangaki, sarong babae na dae nagdurog sa lalaki, alagad mangingidam asin mangangaki. Kanangalas si Santa Maria Virhen, asin nakapot kung paano ini mangyayari sa iya, sinabihan siya ni Anghel Gabriel na huli sa kapangyarihan kang Espiritu Santo, mangingidam siya asin mangangaki. Sa pagkuyog ni Maria sa kabutan kang Dios, nahimo ang pagdatong kang kagtubos. Dakulang kasalan sa mata ning tawo, ang mangidam na ang ama kan aki bakuman ang agom. Kaya kaipuhan man ning lalaki na matindog bilang ama sa kinapban kang aking si Jesus. Si San Jose, sarong matanos na lalaki, asin gikan sa kapag-arakian ni David, ang naging maninigong maging ama ni Jesus. Hurita si San Jose makinuyog-kuyog sa Dios, nagsunod siya sa mga pasabong kan Dios sa paagi kang anghel na nagpahiling sa iya mantang siya turog. Kang nag-isip siyang suwayan ning hilom si Santa Maria, kang maisihan niya na mangingidam na kang aki na bako man siya ang ama, nagkuyog siya sa sabi kang anghel na dai matakot, akoon si Maria, bilang sa iyang agom. Hulitan siya hali sa kapag-arakian ni David, nagpaduman siya sa Belen kang nagsugo ning senso. Kanamundag duman si Jesus, nautob ang sabi ni Propeta Miqueas, na sa Belen mamumundag ang mapapangyari kang Israel. Huli kay San Jose, ang pagdatong kan pagkatubos na bantayan bilang kautuban kang tataramon kan Dios.
Sa saindang pagkabuhay, poon kang sinda aki pa, sagkot magabot ang panahon, na apodon sinda kang Diyos sa banal na katungdan, si San Jose asin Santa Maria, nagdakula na may pagkasabot sa tataramon kan Diyos. Siring man sinda, may banal na pagkatakot sa Diyos, kaya nabuhay sindang matanos, malinig, mahuyo, asin, makinuyog-kuyog. Kaya man pag-abot kang kapanuan kang panahon, andam sinda sa pagdaton kan kagtubos. Si San Jose asin Santa Maria, mga banal na modelo para sa to gabos. Kung mawat man yatong maging andam asin mangyari ang pagdatong kang kagtubos sa satuyang mga buhay. Sa satong mga pagkakasala, iyaon si Jesus sa pagtubos sa to. Alagad, kay puhan man na andam kita, napadagoson si Jesus sa satong buhay. Siring ki San Jose asin Santa Maria, mabuhay man kita na may pagkasabot kang tataramon kang Diyos, asin may banal na pagkatakot sa Diyos. Ini madaling sabihon, alagad masakit gibohon. Kaya, hagadon ta ang tamang ninda, San Jose asin Santa Maria, tanganing padagos ang pagdatong kan kagtubos sa satuyang buhay. Magduko asin magturinong na kita sa pagpamibi. Sa pagtapos, ipamibi niyato an Angelus, o orasyon na magayon na pamibi sa pagrumdom kan misteryo kan pagkanilaman. Ang anghel kang kagurangnan nagbareta ki Maria. Asin nangitam lalang kan Espiritu Santo. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan, si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamipi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kakatanan. Amen. Uya ang surugoon kan kagurangnan. Mautop lukot sako siring sa imong tataramon. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan, si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamipi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kakatanan. Amen. Asin ang verbo na nitawo. Asin nakisumaro sa to. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan, si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamipi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kakatanan. Amen. Ipamibi mo kami, o mahal na ina kan Diyos. Tanganing makaniko kaming makako kan mga panuka ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan niyamong Diyos, nangangayo-ngayo kami sa imo, na iwaras mo sa samong mga kalag ang sa imong mahal na grasya. Tanganing huli sa bareta kang anghel, mabidbid niya mo ang pagkanitawo kang sa imong aking si Kristo. Siring man, huli kan sa iyang pagsakit asin pagkagadan niya sa krus, makaabot kami sa kamurawayan ning pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo, sabong kagurangnan. Amen. San Jose, asin Santa Maria, Ipamipi ninto kami. sa ngaran kang Ama, asin kang Aki,
asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang biyaya ng Diyos pinahayag gabos para sa kaligtasan ng katauhan. Maugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, gabos magdurulog sa umpoy na pagtubos. Katoninongan, asin biyaya, digdi sa daga, Alleluia. Ang biyaya ng Diyos pinahayag gabos para sa kaligtasan ng katauhan. Maugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, gabos magdurulog sa umpoy na pagtubos. Ang umahon ng Diyos sa itaasan, ang anghel nagdarang, Alleluia. Ang biyaya ng Diyos pinahayag gabos para sa kaligtasan ng katauhan. Maugmaan Pasko sa pagkamundag ng Diyos, gabos magdurulog sa umpoy na pagtubos. Padumaan sa Belen, asin dalawon, ang umpoy na